هذا البرنامج برعاية شيل في باور. اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو واخر اخبار السيارات في تونس وفي العالم. في حلقه سابقه جربنا لا تويوتا كورولا فيرسيون هاشباك لا كومباكت. اليوم باش نجربوا اون دي ريفيرونس في السيجمون نتاعها، كرهبه محبوبه ياسر في تونس، هي سا فيرسيون سودان زايد المال. دونك ان تو نوفو ديزاين تري ديناميك يعني سي كومبلي هوني في اسبانيا. ما قبل هذا الكل سمح في اوتو برو الجمعة هذه باش نقدموا لكم روبورتاج على شنغال في تونس، وباش تتابعوا اللونسمون نتاع البورش كايين هيبريد والمكان جديد. في النيوز باش تكتشفوا لا فواتور يوتيليتير الكتريك الرونو او زد فليكس، وباش تكتشفوا زاده تويوتا جي ار سوبرا. في الاوكازيون اخترنا لكم بيجو بيكاب بريسك جديده، وما تفلتوش لي سي نتاع تويوتا كورولا سودان في اسبانيا. نبداو لاكتواليتي بالاو زد فليكس، فواتور يوتيليتير الكتريك جينا من عند دار الغنو. الاو زد فليكس طوله 3 متر 86، العرض متر 65 والارتفاع متر 88. لي ديمونسيون مدروسه باش ينجم يتنقل في الاماكن الكل كيف لي سنتر دو ليفريزون ولي باركينغ سوتيران. لوتونومي متاع الغنو او زد فليكس 150 كيلومتر، وباش يتعرض لأول مرة في باريس نهار 16 ماي 2019. تويوتا غازو ريسينغ قدمت التويوتا جي ار سوبرا اللي تصنعت سبيسيالمون للبيلوت جابوني دايغو سايتو. تويوتا جي ار سوبرا انسبيري من موديل خرج عام 1978، اون فيريتابل بيت دو دريفت فيها موتور 3 لتر 3 6 سيلندر اون ليني قوته 800 زيلة. لو FIA World Rally Championship قدمت فيديو نشوفوا فيها دو سبورتيف كاليرو فامبيرا لو بيلوت دو رالي WRC2 ولو سكيور ايرو ايتالا في بيست دو سكي في الفنلند. لو بيلوت كاليرو فامبيرا يسوق في سكودا فابيا R5. So where are we gonna go now? We are just gonna have a few laps on the track. Are we gonna jump again? If you want to. I wanna jump. Yes, let's go. What's your type, little mama? Ride this thing back like a llama. Wanna get cut up, tell her nana. Got to shed that lamb. في الفيديو انسوليت باش نمشيو لامريكا، وين باش نشوفوا زوز كراهب فوق بعضهم في باركينغ. حادث شائع برشا في امريكا، وين السواق يغلطوا ما بين الاكسيليراتور والفران على خاطر الكراهب الكل بواتوتو. ليكيب اوتو برو كانت حاضره في اللونسمون تاع لو نوفو بورش ماكان اللي تنظم في السنتر بورش تونس، وقدموا لنا لو نوفو موديل هيبريد نتاع البورش كاين اللي باش يكون انتروداكسيون للمارشي دي فواتور الكتريك في تونس.
مرحبا بكم اليوم في السنتر بورش تونس وين نعرضوا لكم pour la première fois le nouveau Macan, la deuxième génération. Déjà avec la première génération, nous avons connu un grand succès puisque ce véhicule a été commercialisé à plus de 400 000 exemplaires dans le monde. Avec la nouvelle génération, c'est un nouveau design, un nouvel agrément de conduite, des nouvelles performances, des nouveaux équipements. Et donc aujourd'hui, c'est une première. Nous avons souhaité également profiter de l'arrivée du nouveau Macan pour présenter, comme on l'avait promis en fin d'année dernière lors du lancement du Cayenne, de l'avènement du Cayenne hybride, le premier véhicule hybride qui rentre en Tunisie et qui va être commercialisé. Donc avec bien sûr un prix tout à fait compétitif puisque grâce aux avantages fiscaux qui ont été mis en place pour les véhicules hybrides et on espère bientôt pour les véhicules électriques, ce véhicule est tout à fait compétitif. En plus, il présente un niveau de consommation tout à fait performant puisque le véhicule hybride consomme du 3 litres au 100 alors que son frère essence consomme du 9 litres au 100, plus d'économie. Et donc ça c'est un élément important. Et donc voilà, c'est deux événements en un. Et quand on parle de hybride, c'est bientôt l'arrivée des voitures électriques. On attend le nouveau Taycan qui arrivera en début d'année prochaine. La future génération du Macan sera le Macan électrique également. On a voulu par cet événement être en avant-première, être des précurseurs et c'est le devoir d'un leader de l'automobile. C'est une version restylée. بدلوا فيها surtout la ligne de phare arrière, زادوا les LED, زادوا les entrées d'air بدلوهم البقعة كي يكبروا في البي سي ام. مازلنا في المكان هذايا مازلنا une option, un bouton. Le modèle il est proposé في تونس à partir de 373 000 dinars. À partir, donc on peut faire soit une configuration personnalisée, soit les modèles qu'on propose sur SOC qui sont dans les 450 000 dinars. Elle ferme les options demandées par la plupart des clients, le toit panoramique, les sorties TGV Sport, le pack sport chrono, le cuir, les options les matloubines dima mahtoutine. Maintenant qu'un client يحب يزيد حاجة وقت تولي نعملوا له configuration personnalisée ونجيبوا له كرهبة. Et on va installer, comme on a dit, des bornes de recharge un peu partout, sur tout le territoire tunisien. Donc, le Porsche Centre, fait showroom, sur le parking pour les clients, donc parking client, parking après-vente, à l'intérieur de l'atelier. Et on est en train de nouer des partenariats avec des hôtels. L'avantage des hôtels, c'est qu'ils sont présents sur la côte surtout et un peu partout, fait le bled.